Bella, hay algo que quiero mostrarte. Pero primero, cierra los ojos. Es una sorpresa. ¿Puedo abrirlos? No, no, todavía no. Espera aquí. ¿Ya puedo abrirlos? Está bien. Ahora. No puedo creerlo. Nunca en mi vida había visto tantos libros. ¿Te gusta? Es maravilloso. Todo es tuyo. Muchísimas gracias. Nunca hubo una historia más triste que esta de Julieta y su Romeo. Podrías leerla otra vez. ¿Y por qué no me la lees tú? Oh, está bien. No puedo. ¿No aprendiste a leer? Claro. Algo. Pero fue hace mucho. Entonces yo te ayudo desde aquí. No aquí. Dos. ¿Dos? Dos. Ah, sí. Dos familias iguales. La hora de la verdad. No sé si puedo hacerlo. Olvida la timidez. Hay que ser audaz, atrevido. Audaz, atrevido. Habrá música, hermosa luz tenue, proporcionada por mí. Y cuando el momento llegue, le confesará tu amor. Sí. Lecon, Lecon, no, no puedo. Quieres a la doncella, ¿no? Más que a mi vida. Ah, entonces debes decírselo. ¡Voilà! Oh, estás tan... ridículo. No es la palabra que buscaba. Tal vez un poco más de arriba. La dama aguarda. Fábula ancestral, sueño hecho verdad, belleza y fealdad juntos hallarán más que una amistad. Algo allí cantó en su corazón, una historia ideal, mágico final. Bella y bestia son, siempre será igual, siempre sin pensar, siempre existirá como la verdad de que el sol saldrá. Fábula ancestral, canto celestial, es tan singular que le hace cambiar lo que estaba mal. Siempre como el sol surge la
Ahora vete a la cena, Chip. Es hora de dormir. Buenas noches.